Dus ik trek mijn woorden terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. Corruptieschandalen stapelen zich. Te bedreigen. Culturu TV is signing in. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Culturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Culturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 7249402. Culturu TV, Suriname, altijd dichtbij. Wan switi kon na ini, ini a datra oso Paramaribo. Disi na a presi pe yu kan kon gi ala datra siki. Den datra fu unu e knapu dei nanga neti gi ala yu datra sorgu. A presi e opo mofoneti, ini a weekend nanga lati neti. Te a nowtu hei srefsrefi, dan wi e kon nanga un eigi sikiwagi kon miti yu. Te yu abi un fanowdu, yu kan kari a konkru tei 124. Datra oso Paramaribo, yu sorgu na un sorgu. Culturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, zijn we op bezoek bij Powisi. En Powisi is geen onbekende wanneer het gaat om de politiek en ook de trekker van de ghetto, ook tu a man abi nen baga, yu sabi. Maar de afgelopen periode weten we echt niet wat er plaatsvindt in Suriname. We hebben de beelden gezien van Benny Miranda. We hebben het interview gezien van Oom Rat, waarbij de mensen zijn aangevallen omdat den man uit den man misnoegen about a politiek in Suriname. En tot onze verbazing, na dat van Benny Miranda, hebben we ook op social media gezien dat de heer Powisi is mishandeld. En hij heeft dus ook aangegeven op Facebook in zijn korte videootjes dat a man abi a vermoeden dat politiek de baka a mishandeling disi. We gaan in gesprek met hem om hem enkele vragen te stellen. San psa precies a dei dati. En hoe hij kijkt naar, ja, recht op vrije meningsuiting. De heer Powisi, welkom in ons gesprek, Culturu TV. Altijd na wan eer gi unu. Ja, fu kon gi a tori, leki fa a tori mus gi. Dus bij deze bedanken we alvast en ook de gemeenschap. Ik kan niet vragen fa a e go nanga yu. Yu sabi toch, omdat efu mi si yu situatie, gewoon yu ai, yu lip, dan mi si taki, ei, disi na echte wan mishandeling vindt plaats. San psa precies? Dus mi na sopi mi ben dringi, mi ben de bezig e borrel nanga wantu vrienden fu mi. Sortu birti? Ya, so na Calcutta straat, Country straat, toch? Ai, toch. Dus dan drape mi e dringi mi sopi, op een gegeven moment, yu sabi wan sani de te yu dringi pikinso, wantu bari o meki, toch? Dan skowtu rij stop. Dus dan den man feni taki den man o tyari mi go ter ontnuchtering. Oké, maar wacht, Holland, maar di den kel kon, yu rigeri nanga den man of taki ben feni Arki dyaso. Mi ben de nanga dri tra mati, èn na den man begeleid mi gwe samen nanga den skowtu. Dus drape na gaaf gaaf den man tyari mi go ini sei. Den man luru di den mati fu mi gwe, dan den man mishandel mi. Baka dati mi no ben sabi neks fu misrefi. Dus yu si taki fu wan ontnuchtering san yu e tyari wan man go, dan a sani dati yu no kan de so taki te a man kmoto fu ontnuchtering, dan yu e seni a man go na oso gewoon vrij nanga sowan wan den letsels disi. Dan yu si taki er zit meer erachter, want er is niks voorgevallen. Dus zodanig dus dat, ei, maar den man kan naki mi so leki na wan roof mi poti of san. Ja, toch. Maar kon bigin na a begin. Jullie waren aan het drinken. Politie is gekomen. Ja. En meestal als de politie komt, dan moet je de plek verwijderen. Yu sabi? Den man taki den man tyari mi go ter ontnuchtering, maar den tra man ben dringi tu. Maar waarom jij speciaal? Dati mi e taigi yu, ala sani gebeur speciaal. Soso tapu specialiteit fu mi den man e wroko, want den man e si taki ik ben bezig met iets nieuws. En di mi doro drape tu, di mi kisi misrefi, dan den man taigi mi mi kmoto fu NDP, dan mi go na VHP. Dan mi go na ABOP, èn now mi de na de Nieuwe Wind. Dus wan sani no de bun nanga mi. Ma mi e go doro vanuit wan luku no. Efu mi si tak' a corruptie de drape, bun zwaar, toch? Dan mi no kan tan drale, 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 drale. Tak' yu abi wantu tra man san e kon tak' mi sell-out. Terwijl, efu mi sell-out, dan san Brunswijk du? Ya toch, want na a man abi den zetel toch? Dan yu no kan drai kon kosi mi, dan yu e si tak' ala sani san den man e du mi, den man no e go gi a kondre, den man e go gi den. Dus gi den man etnisch den man e stem. Dus den man lobi Brunsi, yu lobi so, yu lobi so, terwijl yu mus lobi yu kondre, yu si toch? Èn dan te now mi e kon taki a realiteit now, dan yu abi wantu sma san o kon taki wantu dondon sani. Leki ai, boi gwe boi, boi disi dati, yu ben wani moni fu ABOP nanga den wan dati, terwijl den man na moni e prati gi sma. Yu begrijp toch? Na keihard wi e go gi a kondre en ze weten het. Ya toch, a no tak' wi e pina, wi e gi arme mensen ook tak' angri e kiri unu. Ya toch, fu fosi mi dyaso na ala den sani fu mi mi abi. Neks mi no lasi. Ja. Something like that. Something like that. Maar ik wil toch die, ik ga, want ik moet toch die vraag stellen. Di den kel kon wan taki no psa, wan schermutseling, of tak' yu weri den man ede, of tak' wan kosi psa, tak' den man tyari gwe gi ontnuchtering. Mi no weri den man ede, dus mi ben de bezig e meki bari a mi dringi toch? Ja, meki bari. Ya toch, dan fu dati den man kon tak' birtisma bel tak' er wordt lawaai gemaakt nanga den wan dati. Èn a situatie san den man si mi, den man abi tyari mi go ter ontnuchtering. Yu si toch? Den man tyari mi go na ontnuchtering. Di sieraden mi puru gi den mati fu mi. Baka dati mi no sabi neks fu misrefi. Di mi e wiki now mi e si tak' mi heri fesi kon nyan. Oké, sortu politiepost den man tyari go? Haven. En di yu doro Haven, yu ben de bij wel ete, of niet? No, di mi 8 yuru neti dan mi kon de bij toch. 8 yuru neti, dus di mi puru den sieraden, dan baka dati mi no sabi neks fu misrefi moro. 8 yuru neti mi kon de bij, dan mi si tak' ei, mi kisi wan lo mankeri. Dus den man tyari go bakana inisei. Ala dati ben de bakana ya. Bakana. 3 uur so. 3 uur tijd. 3 uur dan. 3 uur ai. En dan 8 uur di yu wiki. Dan mi si tak' mi heri fesi panya panya. Dan mamanten, dan inspecteur e taigi mi tak' na misrefi fu misrefi. Dan man taki mi ben kopkop, mi ben kopkop den isri plus mi ben kopkop mi mofo tapu a gron. Yu si toch? Na so a man taigi mi. Èn pe yu kopu en, na a wenkri of na Haven srefi den man? A man taki Haven toch, mi kopu mi ede. Mi ben go gaaf gaaf toch. Èn di mi e kmoto kon baka, dan yu luku disi na a te den man e tyari go ter ontnuchtering. Ya toch. Oké, èn yu gevoel e taigi yu tak' yu no man du disi nanga yusrefi? No, dan mi e si openlijk toch, tak' fa mi o naki mi heri fesi broko. Èn na yu anu ook tu den man no check tak', yu sabi? Ya. Na no psa nanga mi anu. Ya toch. Den man taki mi kopu a, mi ben kopu, mi ben iti misrefi na gron, plus mi kopu den isri. Ma mi e si tak' dyaso a no kopkop sani, no so mi ede bo ati mi. Èn mi no denki tak' mi o go kopu mi ai. Winsi fa mi no bo de onder mi bewustzijn. Ma mi no bo go kopu mi ai, man. Yu si toch? Disi na gewoon den man seti wan heri booby trap gi mi. Yu si toch? Want mi no ben sabi neks fu misrefi moro. Ya toch. Dati even goed mi no e tan fara fu oso. Mi no ben de fara fu oso, den man kari mi tyari kon na oso. Dus daaraan zit ik te denken tak' eigenlijk di a ontnuchtering den man ben kan taki yere, ei, go na oso go sribi pikinso, yu sabi toch? Den man ben kan poti mi na oso srefi. Ya toch, leki fa den man poti mi na straf oso drape, dan den man gi mi mankeri. So den man ben kan poti mi na mi oso. Ya. Ma yu no abi a gevoel tak' di den man poti yu go ini a linga gi ontnuchtering tak' na drape a sani psa? Nee, den man bui mi fasi fosi kisi a linga. Den man poti mi na, den man bui mi tapu a gron na OT-cel. Drape den strafman no man kon na yu. Begrijp toch, plus dan inspecteur bo taigi mi na den strafman du en nanga yu. Ma a man taki na misrefi du en nanga misrefi. Ya toch, mi fon misrefi, mi mishandel misrefi. Ya toch. Ma yu no aksi den man beeldmateriaal, den sortu sani dati? No, mi no ben wani taki taki nanga den man. Mi no ben firi bun, mi na oso mi ben wani kon. Yu si toch? Dan mi taki, ei, luku no, eenmaal mi si tak', ei, mi no man du neks nanga unu. Vanwege het feit. Want san a toki fowtu di ini a man sani toch. Ini a man kantoro, dati na a eerste wan san val mi op toch. Taki luku mi president fowtu dyaso. Si toch? Èn dan efu na dati presi du nanga mi, dus dati a no wan bun sani, omdat mi e taki a realiteit. Want di mi ben taki gi a man, dan was het wel goed toch. Dan now dan a man no kan du den sani dati nanga mi, tak' a man wani sori a bevolking tak' ai, den man sei tak' furu wi bosbos den man mofo. Ya toch, want dat was drie lang beloofd toch, en het gaat verder toch. Ya toch. Ala den koskosi san den man e koskosi mi na over den sani dati taki. Yu e fergiti san ben teki. Yu e si san o teki baka. Yu e begrijp toch? Èn now yu mus luku fa wantu e reageer leki dada nanga dodo. Den man taki den man lobi den kondre. Efu bijvoorbeeld mi si tak' mi meki wan fowtu fu stem gi a regering disi. Ya toch? Dan mi mag pleeg wan correctie toch, dan yu e kon barbar taki luku fa den bosbos a man bek nanga den wan dati, yu si. Daarom meki a e moeilijk fu un kon vooruit toch. Daarom meki un no e abi niks tu toch. Omdat un e bad mind, a sani un e plei leki un e go gi a kondre terwijl un na sma un e tegenhouden, a sani dati no bun. Ya toch? En den letsel, sortu letsel yu feni srefi? Den man naki wan tifi fu mi puru. Wan tifi puru? Ya. Plus den man naki a prothèse fu mi broko tu. Dan den man taki na mi du ala den sani dati. Yu si toch? Dan na spotu tranga yu naki srefi. Boi. Wan pisi a was wan inspecteur taki nanga mi, bijna mi bribi a man yere, want a man e taki nanga mi taki ei polisi. San yu kan sa luku no. Yu mus opo yu ai go luku, yu mus opo yu ai go luku, wan sani no de bun nanga yu, want yu ben de eerst na VHP, de NDP, VHP, daarna ABOP. Dati wil zeggen wan sani no de bun nanga yu. Yu si toch, terwijl a sani no e go so, efu den man na sem corruptie toch den man e pleeg, dan mi mus trek af toch. Ya toch? Dan beginnen we met iets nieuws. Ma a no taki taki mi na wan overloper of san. A sani na efu a no e go bun drape, dan kan je nimmer blijven omdat yu lobi Ronnie Brunswijk. En plus nownow den na jongeren un mus suku poti. Want un e si taki den opa sa koni toch, san den man e du ini a kondre toch. Ya toch? Den man e bruya a heri kondre toch. Un no kan taki a kondre no e bruya. Koopkracht srefi no de, dus winsi yu wani du wan business srefi, sma no de fu kon bai yu sani tu. Toch un e de na den man sei ete, dati wil zeggen un wani yepi pina a kondre go doro. A sani dati no bun. Ya, ya. En fa yu o go doro nanga a tori disi? Yu du wan beklag na OPZ, fa yu o libi a tori disi? Of yu o du wan, of yu o hari wan beklag na OPZ, omdat zij de meki mi abi fu du. Omdat ja, om je aangifte daarbij toe en ze behartigen je dingen niet. Ya toch? Dus luku dya. Zodra a sani e go over unu. A no mi wawan, zodra a e go over mi nanga mi mama toch, wi abi duidelijk gelijk toch. Want yu srefi e si toch, den man no kan sutu wan man om heling tu toch. Dan yu o hori den man dati in dienst. Plus luku dya, a man taki a man ben wani sutu mi na mi futu. Dan luku o fara mi bere de fu mi futu. Dati wil zeggen a man no de geschikt fu dragen wan wapen. Ya toch? En dan den sani dati, dan toch den man e tolereer den, den man e accepteer den taki a mag. Ma fa a case dati lopen af srefi? Niks no lopen af. Niks no lopen af. Ai, a man dati wroko gewoon plus a man e plei wan fraude na Gerstplein. Mi ben sroto dape en mi yere. Mi si a man kon luku wan sma. Mag u in beeld? Ik vind die erg. Ik vind het niet erg. Ja. En hier hebben we dus dan de moeder van Powisi. Yu feni tak' den zaak fu yu no e pak aan? Nee, no wan zaak no e pak aan. Het is waar. A gersi den skowtu abi en nanga mi, nanga mi boi. Yere, terwijl Powisi sorgu bun furu fu den. Bun furu fu den, vooral den Hindustan. Na heri dei. Trawan e smoko asisi, mi srefi gi den fu smoko. Yere, den de leti na haven. A wan san mi gi asisi, a de leti na haven. Mi no e frede fu taki noti, èn mi no e frede no wan fu den. Den sabi fa mi e denki. Den sutu mi boi. A sem skowtu dati e kon musudei mamanten kon teki wan dame Neon. Drape na Gerstplein san furu 125.000 euro fu wan vrouw, wan makelaar. A meid dati na wan makelaar, Neon. Ya, a sem skowtu e kon drape. Nooit wan sani worden fu a zaak. Fu wan hele, yu no kan go sutu mi boi. Yu no kan sutu mi boi fu den sani dati. A no e wroko. Mi dati no e frede den èn mi na heri dei mi e kosi den. Omdat a no alamala, yere, de goeie niet nagesproken. Maar yu si den Hindustani, den abi en nanga unu. Ze hebben het met ons. Lasi wan sani psa, wan dame furu sani fu Powisi dya, un go du aangifte. Niks van die zaken, niks, niks, niks. Leki a skowtu o taki dati o sroto Powisi tu. Want Powisi tyari vernieling na en gebouw, a mag fu tyari vernieling. A mag fu tyari vernieling na en gebouw, na en moni bai en. Na en moni. No wan sma no sabi fa a du bai en. Èn a no roof a roof fu abi a gebouw. A no roof a roof. Na mi leki en mama go a gowtu-busi. Ronnie sabi. Ronnie sabi. A sabi ala sani, VP sabi. Yere, na so mi boi bigin bai gowtu. Yere, a no roof a roof fu kon na gebouw. Èn omdat san, den no man feni en nanga no wan criminaliteit gedrag, dan wan sortu pesterij de. Ik vind het helemaal niet leuk. Ja, en hetgeen wat is gebeurd met Powisi 2 dagen geleden, hoe kijkt u daarnaar? Dat ding gaat niet zo blijven, het kan nooit zo blijven. Powisi kan zichzelf niet slaan. Hij kan zichzelf niet mishandelen. Dat en heri gebit broko. Het kan niet. Hij was niet bij. Hij was helemaal niet bij. Na mishandel de mishandeling. Want a trui de dya, de heri trui de hari priti, na net mi kba wasi a trui. Ja, dus het kan niet. Ik ben al moe met deze dingen van a korps na gewoon corrupt. Ja, wan lo crimineel de ini a korps. A no abi moni moro fu gi den. A no abi moni moro fu gi den. Na dati nen. Ja, nee, duidelijk. U hebt het gehoord hier ook van de moeder van Powisi die haar misnoegen uit. Powisi, te wi e go doro, net yu taki yu du wan beklag na OPZ. Yu du dati kba? No, mi no du ete. O te yu o du en, want het zijn al 2 dagen. Tamara mi o go du en. Tamara mi o go du en. Ja toch. Omdat zij, mi ben sidon denki toch. Eigenlijk toch, na zomaar mi e lasi mi ten go drape, want is water na sei dragen, want is sortu regering dit toch. Ja toch, maar toch mi o go du en, dan no wan sma no kan taki mi no du en. Ja. Nee, duidelijke taal, Powisi, we wensen je sowieso. A man vergoed mi yere, mi no o kori yere, fu den sani san den man du nanga mi toch. A mishandeling disi toch, den man mus seti mi kon, den man mus tyari mi go na datra. Fa yu kan mishandel wan man so toch, dan un de ini wan outpost toch, dan un e meki a man gwe gewoon so, sondro tyari a man go na datra. Na datra, ja. Ja toch? Yu mus de toch, yu na korps toch? Je moet het goed doen toch? Ja toch? Want yu no kan tyari mi go drape ter ontnuchtering, dan meki moto drape nanga den letsels disi. Het wil zeggen, something is wrong toch? Ja toch? Ja. Maar ik zou zeggen, misschien probeer die aangifte te doen. Yu sabi toch, want son leisi den man e gi wan papiri ape yu mus go na datra. Toch, datra srefi o constateer toch taki luku san psa precies. Yu sabi toch, na wan kneuzing, na wan sma naki of na yu naki srefi, want ala den sani dati datra kan, juist, datra kan si, yu sabi, dan yu abi eigenlijk a doktersrapport. Ja, bun, dan mi o go na datra nownow de. Juist, maar Powisi, voel je je wel veilig? Wel, in Barikan, efu yu na wan strijder toch? Yu no e frede, ik ben niet bang voor ze, want dat, luister, fu mi leti dan mi mag dede so. Ja toch? Want di mi ben poti unu, dan dati wel ben bun. Ja toch? Dati now di yu o kmoto baka toch? Want wi o kmoto, nomo nomo wi o kmoto. Un no kan slecht so, a natuur srefi o panya yu baka. A natuur srefi o panya yu, zeker, zeker, zeker. Un kan du san yu wani. A natuur no e sribi. A no e gi wek baka, omeni yari a natuur o sori en les. Mi sabi. Mi sabi toch. Èn mi kan taigi yu yere, wantu sma taki na karma teki mi, a no no wan karma. So den man ben, sanede meki den man fon Yesus? Ya toch, sanede meki den man e mishandel Yesus? Ya toch, solanga na wan bun sani toch. Libisma no lobi si te a e go bun. Ya toch? Neks no psa nanga mi, un naki mi, naki, naki, naki mi, a natuur o naki un apart baka, a no mi winsi gi unu, something like that. Ja, something like that. Wi o tapu a gesprek zo meteen, Powisi. Maar toch die vraag, heb je kunnen zien welke politieagenten het waren san tyari yu go na inisei? En na wan bepaalde bevolkingsgroep? We gaan dat gaan halen daar zo op die camera. Hè? Den camerabeelden. Oh, moet ik de camerabeelden. Oké. Ja toch? Omdat luku no, mi dringi mi sopi. A no den man sopi yere. Ja toch? Dan efu yu tyari mi go fu ontnuchtering, dan meki a de so taki na ontnuchtering. A no de taki na slag mi go teki drape, want ik heb niemand geslagen. Dus neks no kan vallen zo erg voor taki na someni letsels mi kisi. Ja. Ja. Nee, duidelijke taal. Powisi, wi o tapu a gesprek nanga mi kon dyaso, mi rei kon dya, en mi si overal. A no DNV, DNW, de Nieuwe Wind. Wat kan je ons daarover vertellen? Je hebt je aangesloten bij een nieuwe politieke partij? Nee, dat ik, kijk nou. Deze partij is een nieuwe partij. En we komen voor die jongeren, om die jongeren echt te stimuleren ook. Voor een ieder eigenlijk toch? Maar binnenkort is er een opening. Dan gaan jullie meer horen van John Samuels. Dan zal u alles vertellen, hoe of wat. En je mag je ook komen registreren. Want we moeten iets nieuws proberen. Something like that. Ja toch? No man tan ini a owru susu, bugu, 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 heri dei. Ja toch? Try something new. Heb je nog contact met de VHP? Nee, ik heb geen contact met ze. Oké. En de ABOP? Ook niet. Ook niet. Oké. Nee, nice. Tot slot, efu yu ben abi wan boskopu, dan yu kan. Wel, met de NDP heb ik wel contact. Want dan un no e span koppel samen, want samen moeten we het doen. Ja toch? Ma wan bepaalde groep fu de regering san e denki densrefi wan, den man dati no abi kon moro, meki den man tan even weg, tuim. Ja toch, geef een ander ook de kans. Something like that. Ja toch, un san den tra pikin leri a skoro, dan den no man tron president tu. Den man tron datra tu, den man tron somen sani, den man tron tu. Ja toch, unu wawan nyan a heri moni fu Sranan, èn a no bun. Plus un no e nyan en bun. Ja toch? Ei, boy. Duidelijk, je boodschap tot slot? Luister nou, Surinamers, opgelet, stem niet etnisch. No go luku taki yu lobi Bouta, yu lobi Brunswijk. Gebruik je verstand. We gaan voor Suriname. Un no e go gi partij, taki un o go gi a Bouta of den. Luister, un lobi Bouta, un lobi Brunswijk, un lobi allemaal, we zijn allemaal Surinamers, maar no go stem etnisch. Dati na a boodschap na mi unu tu. Dus unu no kan stem gi wan man san yu lobi. Yu mus lobi yu kondre, dan yu o si dat het gaat gaan. En we moeten veel bidden voor ons land. Something like that. Something like that. We gaan het afsluiten, maar alvorens we het afsluiten willen we toch even weten je statement about Benny Miranda. Yu si den man srefi mishandel a man. Yu sabi? Ja, luister nou. Wan aantal dei fosi den man bosi a man ede, dan den mati fu mi e kon taigi mi taki den man o bosi Benny Miranda ede, den man poti wan moni tapu a man ede. Now mi e denki taki suma o naki wan so wan opa. Dadelijk a opa kon dede na mi anu, dus mi no abi a ten dati fu go, dus mi no denki wan man o teki a moni. CMD. O, ma dati na aan de hand fu a video san ben de tapu Facebook yu e bedoel, toch? No, den mati fu mi toch. Toch? Kon taigi mi toch, want mi srefi no e go dyugudyugu tumsi tapu den sma sani toch. Mi na mi eigen ding mi e du toch. Dan den man kon taigi mi taki, ei, Powisi, yu no yere, den man o priki Benny Miranda ede, wan moni poti tapu a man ede. Toen mi e taigi den man taki mi no denki wan man o teki a moni dati, want a man na wan owru kel, dadelijk a man go dede na yu anu. Efu yu go naki a man priti en ede om wan pikinso moni toch, dan a man dede toch. Dan yu e si taki yu o ben wan moord. Èn yu no o nyan a moni switi, yu si, èn even goed a man ben kan dede. Ya toch? Omdat a feti yu e sabi fa yu bigin, ma yu no e sabi fa a e kba. En den sortu wrijving disi, yu sabi, want a sani e gersi leki nownow de, gewoon wan ABOP kan miti nanga wan BEP, dan den man feti, a feti kon moro bigi. Want a sani e bigin na tu sma, hè. Yu denki tak' a kan go a wending dati? A kan go a wending dati. Mi feni tak' den bigibigiman disi toch, mi no wani kari den bigiman moro. Den man san mus tyari a orde kon ini a kondre, den man e meki a kondre kon so, de so ini wan chaotisch systeem. Dan san na a model fu den man eigenlijk? Want den man e kon taki tu. Neks, den man e kon taki, plus den man e ben gi unu, dus ala sma, iedereen voelt het. Winsi yu abi omeni appartement. Luku bijvoorbeeld, mi abi rekening nanga den sma. Als je niet kan betalen, mi no man kon druk yu. Yu sabi toch? Want met de mensen zijn ook jaren hier. Dus den man e sorgu tak' mi stroom opo, mi watra opo. So, ma den man e meki mi pai soms 9580, leki mi wan zwembad. Ya so. Ya toch, na tapu mi go tapu en gi den man, yu si den man saka en baka. Ya toch, want mi pai en wan pisi, wan pisi, wan sani, tak' no man, dan yu na wan kaw yongu. Mi sma kuti grun. Den man e sorgu tak' mi no abi moni fu kan meki weri den man skin toch. Ya toch, den man e tapu den kraan overal. Ya toch. Ma a natuur o pai den man. Yes, a natuur o pai den man. Thank you, Powisi. Het was een heel luchtig gesprek pe yu lucht yu ati. Kon hoop tak' a zaak disi go voort. Yu sabi toch tak' de autoriteiten srefi e si a sani disi. Tak' wan onderzoek vindt plaats tak' wat is er precies gebeurd? Want er zijn mensenrechten. Ja. Gewoon zo, gewoon zo. San a man du taki kama. Bro, na karbei te yu naki wan man nanga yu gummistok, yu mus naki wan man. Yu begrijp toch? Dan yu e si tak' den man disi, den man no geschikt fu du a wroko. Yu begrijp toch? Den man no geschikt fu du a wroko. Yes man. Ja man, duidelijke taal, we blijven het volgen. Alston Sanayong was hier op locatie waar we het gesprek hebben gevoerd met de heer Powisi. We wensen je heel veel beterschap, toch? En ja, luku baka bun. Alston Sanayong is signing out. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Un no hori noti lo, tan bribi unsrefi. Un na den West-Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Ja, dus trek mijn woorden terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. Corruptieschandalen stapelen zich. Nationale vrijheid te bedreigen. Culturu TV is signing in.